Біліп жүрімге жазыламыз. Біліп жүрімге қош келдіңіздер. Видеоның астында Жусан банк туралы видеолар бар. Қарап шығыңыздар. Видео лайк басамыз, подписаться басамыз, өтініш. Так, мына жерге кіреміз, меню дегенге. Так, купить страховку деген бар. 3 минутта оформление болады, скидка бар, бонус 25% береді. Инвалид, мүгедек, пенсионер және ардагерлерге 50%, ардагерлер тегін болса жақсы болып шығады әрине. Участие в конкурсах, я конкурсқа қатысасыз, консультация аласыз, веб-сайтына толық кіруге болады, купить басасыз. Мына жерде страховкалар бөлінеді, проценттеріне мән беріңіз, важам. Несчастном случае дейді, страхование имущества дейді. Программа әлем, жақында шығады, бұйырса, сіздерден жақсы болып тұрады. Машина страховка жасау үшін таңдайсыз, қайсысы, соңынан таңдайым. 3 минутта оформлен, оны білеміз, купить басамыз, иін жазасыздар. Так, маған страховка керек емес, ары қарай инструкция бойынша удостоверение данныйын толтырасыз. Удостоверение... қашан алған, соң бәрін толтырып сату алуға болады. Так, программа тұмар дейді бұл жерде. Біліп жүрімге жазылыңыз, лайк басыңыз, купить дейді. Детали страховканы толырақ браузера ашып білуге болады.